West Karbi Anglong Hamren Constituency Mondol Committee lapen Local Committee atum Jengkha IB along joint extended kangni pon. Hadak local EM Mongol Sing Timung ahin pen kosonsi non nangkeleji MLA election ahut koson pensi BJP kepahai pon nangji ma pu chethan pon. Bangso along a-PS tin penta report kachipi pon pen kedamtang MP election ahut keremdet adim pangthek ponsi non MLA kilik ahut kehai ponji aphan pura Mondol Committee Assistant Secretary akehai Cleaningson Ronghang aphan kapaklang dunji aphan arpu pipon. Lapen bangso amei along ration card lapen prekjam kachingthur asai keklem ponji aphan works order chipi pon. Adunthu MLA Rupsing Teron pen pherangke angno lam kejai pon ateng ke Amsui pen Borgaon, Amtereng, Voithalangso, Dongka, Jengkha, Kheroni an non prapjin pen 627 highway atovar chengponpo pusi thanpon. Hamren pen Jonasing Ronghang report, Time News, Diphu. Akumi a-committee, akeban a-committee atum do, lasi first ke thihek thihek pen laso report hang lang. Hang ke address lang lo, ranjam nelitum along ke lapu-an do pen lapu-an nelitum along non akimi nangjon dolo, ba dopo, non nelitum son klembomlo, ba laso pa along tin a-local committee pen ta short short. Kadingo nang de apor dolo non 1:30 baji alo yo. Lasi short short la itum do local committee kedo-an. Laso report nangthan ha front first. Laso phile itum ako step by step itum dam pon thuro na. To. Kechengsi ke pha puben. Nisrongkhang. Nisrongkhang. To, pono to. Nisrongkhang do bo. Bhai. Lasi yes pen report abang ke lapulo. Chula Orunodoi aphong nelitum, laso chebak ahut abang nelitum ta longle longle. Hala abang party atum aphan hanglo lasi la. Jongsi joining program do pulote nelitum nang birta po laso nangdun nai. Kosonsi nelitum ta dambi do lasi alangtum abang ta chok-i nangdunpo lo lasi man. Pu nanglitum pen ta tha pen ta longle dalang lasi man tu join lo. Lasi do dambi seta bang pho throk bak ke dopo hadak pen ta. Nisrongkhang PS pen ta. Anchal lo. Neli MLA Local Area Development Fund pen neli kapeklang, laso fund ason nangkuri, laso amei rong abang ke, dak local MAC EM dolo, dak chairman, town committee pen dak lo, nang ke tiga ding dolo, chetong arat atum angbong abang chetongsi, dak do amei ahut ta, dak abang ke, party nangkajon ta do. Nangdeng ponlo, dak ke longle pu ta kejoi pen, ta pu pithulo. Ron thai kali pu ta, isi bang pho throk isi sene mina song si bidang. Laso pen pi abang dak along abang ke, dak IB along, hall along abang ke lake, Hamren constituency mondol committee meeting do. Non ke bang duty kethik tang. Party pen kethik tang, CM sir pen kethik tang, laso abang sai lek, chingvai katu ni pen, kachingvai padu ponpo. Lasi dak abang ke, dak ke, development aphuthak pon kadu pen ta dak keklang ko. Dak abang ke interaction program doji CM sir. Laso ahut ta rong so kipi ma kenangji kipu ningje athan ta pini ke ponpo. Adunthu abang ke ladak, laso keklem kedam ponji aphan. Pen, MDC Cup pen patu non tarik kini cheng ponpo. Lahai asang de kipi ponji pini abang ke ladak, Hamren Mondol Committee kachingvai pen padu ponpo. Ante sir, la, non tovar ke la rongso rongpo along ke nelitum na aman tin bola la kesung. Laso abang ke patu nelitum chingvai ponlo. Lasi la Chief Minister na thanlo, je pulo je non ke bang chili scheme abang ke rong chele mane. Ane kilometer isi, kilometer hini, isi reji kilometer hini. Lasonsi deng pon nangpo. Lasi non abang ke dak abang ke, Hamren constituency ta patu nelitum chingvai ponlo rong do. Kiri mane ane kilometer isi, kilometer hini le mane. Atovar pen abang ke pen an dak ti group along lo. Laso group pote ko kam kam ni kon lalo. Mane laso ke group mane survey ni tang. Ya, ya, mane approve tena la. Approve te survey ko. Mane na atovar si ke si klem ko nyama abang. Para bang patu nelitum chingvai ponlo, 627, baru thorong kotom si highway. Labang Amsui pen vangpo, Amsui vangpo, patu nelitum pare lo. Amsui vangpo, Borgong, Borgong vangpo, Amtereng, Amtereng, Kothalangso, Dongka, Jengkha, Kheroni. Labang ta patu nelitum pare lo, Amtereng vangpo labang ta. So ta si nisi pen ta, non isi, scheme longlo, labang ke Langtha Sansika, Jengkha. Non 50 kilometers la ta tumi approve lo. Pilangso Baida, Korong Pambong, Pilangso Baida ta tumi approve lo. Lapen si abang ke dak, Tirkim Rongkor ato ta approve lo. Kadokave dak pangrup ke si tumi central scheme ta, itum chingvai chingvai ponsi deng ponlo. Hamren constituency arlo mondol itum meeting. Ladak abangke itum joint extended lo, dak local committee president, secretary lo, youth lo, mohila lo, sob dopet pen. Ephrang kevangji kosonsi kepon-i, kosonsi kedam-pon-i ma lahai kechingkilo. Lapen ke sorkar pen nangpi ahormu mane scheme, work order pen ta pini daksi kecheromlo.